Kua whai pire, pire hou a Aotearoa mō te hoko waipiro. Nō te ahiahi tonu nei i pānuitia mai ai e te kāwanatanga āna kaupapa hoko waipiro hou. Ā, ahakoa ngā mihi ki te whakaaro nui o te kāwanatanga kia tōtika ai te inu waipiro ki konei, he ai ki ētahi tauira kuratini Māori, auare ake. Pukumahi katoa ana ēnei tauira o te Kuratini Mahi Pouaka Whakaata o South Seas i te wānanga. He ahakoa te rerekē o te kaupapa kei ō rātou ngutu. I don't think it'll work being um people will just at the end of the day people will just probably just ask someone older just to buy their beers for them. Kei te tīhaehaetia ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga ki āna kaupapa hoko waipiro. Mai i te tahi o Oketopa, me 20 te pakeke o te hunga hoko waipiro ki rō toa hokohoko pēnei, engari rā ki rō karapu, ka 18 tonu. To ensure there is a sensible, graduated approach to purchasing alcohol, The bill to be produced will insert initially a split purchase age of 18 for on licences and 20 for off licences. He mea hōhā tērā ki au, i te mea me, me kotahi noa te noho o te ture ki ngā wāhi katoa. Ko ētahi atu whakarerekētanga nui ko te tuku mā ngā kaunihera ā-rohe e tohu te roa e tuwhera ai ngā toa hoko waipiro ki ō rātou rohe. Ko te whakahau a te kāwanatanga kia kaua tērā e hipa atu i te 11 karaka i te pō. They're a good first step in terms of addressing some of the problems as I've just outlined and we do also need to go through a process to come up with the right answers, particularly around the cheap availability of alcohol. He āwangawanga tōku i te mea kei te piki kei te heke te pakeke o te inu waipiro me te hoko waipiro. Ā, nō reira, he āwangawanga i te mea hei tērā tau kei te huri, kei te huri te kei o te waka ki hea. 126 ngā āki a te Kōmihana mō ngā Ture Waipiro kua whakamanatia ki roto i te pire hou, engari e 27 i mahue ki waho. E ai ki ēnei tauira kuratini, kua tū te taiapa, engari e taea tonu te peke. Kīngi Kiriona, Te Karere.